bw'omuguzi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi inegaki igomboronge turonge ichimbo cheto chinga kichinde ngore okonyoranga tobwate binyonsi tobwate chisaluni tobwate bintu ao bigokorekana kwanyoranga muntu chirega ase labda gusene kinyonsi onyorire nga ekinyonsi nkirorora ategetaru siwe tuki yaye na chiroro nje mokoti ntagetendo siwe tuki imbe smart na kila muntu nabwate style yaye kwanyoranga style yotagete kwanyororo kwa matenga ki style ntageto mineneye gose style ntageto ngingireneye yatokana abantu barororo kumbe bamanye tigasi imbali bako ba trend gose bali bakufundishwa gose bali bakwegeria ase esaluni yigose ase ekinyonsi ekyo yatokana nga chinga kicho manyene usukire kidogo obatikira ororo bateka advantage yogoteba nga yaya ntumanyete gokora egasi eyo ebintu manyete nabongo ningere style gete nabongo ningere box nabongo ebintu yatokana nga bakobekire getamba keria bakobe nini bakoboire bono egasi ogenda togokora yatokana nga chinga kiechiboniga omanyene ngocha kare omakobonga ki kai egasi mwachakire nga etika tora mwingera kumbe bamosalire nali akobonga ki abambara bya balega igabono inaganga noro kumbe n'abantu bare kwegeria egasi eria yatokana nga bono etabie yembwe yagechiri omonto oria customer inga manye customer kogenda yaruoro yagenda ase kogenda asengencho yabali bakwegeria gose bali bakufundishwa gose bali bara attachment onya tumanye tiwate mangaki yaya nje tumanye egasi eyo ganyo monyane ngochare egere akorosi muno tagete ikegara ne customer yakira lituko indembiro jibyara tatabingiya nekegogera mokogoti ngobolinga ki etabie eyo embwe eyo enare eyo asobekire igogotema nga yaya timanyeti lakini netiko manyana achakora ki ako service asengenyo nga tumanyeti binde byonsi egera ngobolinga ki embwe eyo etabie eyo enare eyo etaliendo ngocha sabande egera ngoboliga ine gaki igombuya chinga kichinde ngonyorore galia ase chiro na tiganda kwanira echiro chinga kiechi yatokana nga amatunda na arororo tobwate ebintu ao biri bikoniwa biri bigosareka bwango yatokana nga oriokonia nkonera customer chiaye yatokana nga kurugoroga igabegete chinyanya chire chindonge lakini ko chinse chire chingao yatokana nga mananasi kuruga igara maronge insara mangao yatokana nga watermelon igo chire chindonge ko chinse chingao amaembe boigo perishable things biri bigosareka bwango yatokana nga igo kurugoroga igobegete buya ko chinso begete yatokana nga ebyasi goroga birebonge inse bigundete kwa makumurere customer yago chebunime tabetero cyaleta tabingiya because kwa mobekeire kumbe byarenge bigundo kumbe inse mbijiri kumbe bindembiro cyaleta tabingiya because waselire customer waselire abatecha bao bona yatokana nga etabetero cyabangiya ayanye komate byasarekire bibeke kando onye birebonge na kyagara mokoti ngo bolinga embwe yo etabie yo yokobeke ndagere gorerengiya inserembe egera ngo bolinga ine gaki igombuya ine gaki igomboronge turonge ichimbo cheto